Ayaw. Baliktad! Happy birthday, Papa Jo. Sana tumuhan ka na ng buhok. And ano ang shampoo mo? Just your smiling. Hoy, napunit. Ay, nakunin. Papa Jojo, happy birthday and Merry Christmas. Sikat. May sikat ka? Mamaya na! Mamaya na! Ay, mamaya. Mamaya, yung chicken ko. Sana ko. Sino to? Sino to? Kuya Ren. Happy birthday, Papa Jo. More birthday to come. God bless. Ingat sa work. Palagi. Wow, sip-sip! Sino kaya yun? Ay, sino yun? Salamat. Kiko. Oh, sip-sip! Happy birthday, Papa Jo. Sana magkawig ka na. Ayaw mo ng wait. Di ako nakikilala. Happy birthday, Papa Jo. More hairs to come. Mama needs. More hairs! Kaloloko eh. Magkakabuhok na ako. Hey Jo, Merry Christmas. Thanks sa pagsisikap para sa bunso. Ay, dami yan. Iiyak na yan. Stay inspired. God bless you and your whole family. Even more. Happy birthday. Ate Lance. Wow! Salamat. Kaya pala bunso. Hindi ko naisip agad eh. No? Akala ko ako yun. Si Rachel pala. Bayaw Jo, happy birthday. More birthday to come. You're good father to your family. Proud ako sa'yo. Keep up the good work. And nice father to RJ. A nice husband to cute. Ano yan, Che? Happy birthday. Sino ba asawa mo? Ay, si Bayaw pala. Kala ko si Kuya Dick. Iyak na yan. Ah! Happy birthday, Bayaw Jojo. Hoping you have a good health always and many more birthday to come. Many more birthday to come. At sana tubuan sa pan. Para kumita naman ang barbershop. Ay! Barbershop. Barberan na ako. Si Rachel. Sino yun? Sa dads. Happy birthday, Kuya Dick. Sa barbershop. Happy birthday, Papa Jo. Salamat po sa pagtrabaho mo para sa atin at pagpayo mo sa akin. Sana po ay lagi kang maging healthy at happy. I love you, Papa. MLBB. Dipit! Patay! Talo! From RJ. Hoy, mahal kong Jojo. Sino ba to? Happy 38th birthday to you. Stay strong lang tayo sa lahat ng pagsubok sa buhay. Always take care and pray. Thank you for all sacrifice and Merry Christmas. Yeah. So, JC. Sa Tilani, Tay, gawa ka ng kahit anong message kay sulat mo dito. Tatay. Ang sabi ni tatay? Oh, Ikaw na gumawa. Dito na yung kanina eh. Tilani. Hey, kahit ano gusto niyo sabihin.
Ikaw na nga gumawa. Ilimting nyo. Patay. Mahala ka na. Kukurak-kurak pa. Patay. Wow! Ano to? Yung pala yun. Magkano yan? Teka lang. 1, 2, 3, 4, 5. 25, bakit 25 lang? Kulang na nga. Dapat 38. Bakit